Beri enggai aje phemabo kisani kogya buphani nukhungo achagi tori logui sikla sogui nukhung hwnwi phaibo buphani nukhung hwnkhe bwrwini asol nukhung yaphu kajagui thangmani pore saini nukhungse bwrwini asol nukhung hwnwi okra chakra rok salaimani norok kokda khwnawi mankhana amoni bagwino borok rokni khugo sajagui tongo bwrwi busa hwnkhe phantok mososara haisipu hwnwi hwnkhe norok to nugui mankhana video ni screen no tabuk social media o chini Tripurani chini khachuksa Biva ni wedding reception ni mangpili tei norok o mangpili o chini bukhukjak no bo nugui mankhana bini mokol bo tongthongni mukti phaimani hwnkhe tabuk social media o bo chini khachuksa chini Biva ni wedding reception ni mangpili rok kasawi phaikya hwnkhe norok o mangpili o norok nugui mankhana chini khachuksa Biva ni mokol o mukti kalaimani hwnkhe ang swngma usungo ani viewers ang bisingo especially bwrwi rok no o mangpili o kaisa tongtongni mukti bo kalaimani hwnkhe ang swngna usungo je okra chakra rokni khugo sajak tongmani bwrwini nukhungle buphani nukhungya bwsani nukhungche sajakmani o kongnole norok busuk jora twi nangjak tai norok nangjakma tongkhai norok kisa comment tai khai sahori mano norok uansukmung bahai hwnkhe kain video nog jodi sajak khai like subscribe share khai dei mudi hai tebo kotor kotor video rok manani bagwi.